Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Even sa DOH guideline, gin-release nila ng last April 15 lang. So the only na indication na hindi pwede mabakunahan ng isa katawo ng high blood is may ginatawag na hypertensive emergency BP of 180, no? And above, kag may signs and symptoms of end organ damage, galingin na ulo mo, gasakit dughan mo, ginahapo ikaw. So definitely hindi ka na pwede magpa-vaccine. So those blood pressure nga wala nagamit sang amo na nga criteria nga level sa BP kag wala symptoms, pwede gid sila maka-receive sang vaccine. However, better gid nga bago ka magpa-vaccine ng controlled imo blood pressure. Kay ti karon base nga nagningin ang ulo mo to ginbasol mo sa vaccine, dali kay ang imo nga blood pressure. Although we have seen cases nga normal ang BP pag abot sa vaccine area, dati naas ang BP. So daw nakulbaanan na siguro sila or anxious, no? So hindi gid malikwan. Pero I just want to tell everybody nga the hypertension per se, basta nga controlled lang being a hypertensive, is not a contraindication. Kag ang mga may edad nga may hypertension, actually highly recommended because they belong to the high risk group nga once infected sang COVID sila. Wala, ma'am. Kahit ilain man na yan, no? So, dapat kinila i-take. Para nga, example, mahaba nga daan ang pila kaysa sa vaccine area or anxious sila. At least kung nakatake na sila sa ilabulong sa high blood na due sa morning prior sina. So, better, no? Makontrol ang ilang blood pressure, no? So, ang mga simvastatin, actually, it is usually being taken at night. So, there is no contraindication.